Happy birthday to you. Happy birthday, gang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday! Happy birthday! We love you! Now, total nga malipayon kayo ni mong adlaw nga natahuan karon. Isa wala mismong kiliran, napanisipa. Huwag mo makang isipo nga naamay sa mong kiliran. Naot nga magpadayon, imong kalipay, tagadlaw sa mong kinabuhi. O nagampo mi, nagwis mi nga tagaan kapag daghang mga kabigan sa mong kinabuhi anak. Kaya ang anak nga mapinunggaon siyang ginikanan, hatagan og ganti sa Dios. Na mao ang taas sa mga kinabuhi. Amen! Happy birthday, gang. Birthday, Happy gang. birthday! Si Mamang ba? Ikaw, susunod pa nimong daghang birthday, gang. Sige, boy. Happy birthday, te. God bless you. Uncle. Happy birthday, gang. Daghang pang maabot nimong birthday, gang. Luloy. Happy birthday, te. Happy birthday! Happy birthday, te! Happy birthday, te! Love you! Love you, thank you! Mamang. Happy birthday, Ging! May God bless you. Kanunay, good ka na mong giampo. Dagan kapag daghang katuigan, magmalipayon ka kanunay sa imong kinahog. Buhay uban sa imong uban ni Nobo, ni Mego, si Kenneth, o ingon man sa imong mga kahigalaan. Regards ko sa imong mga higala ha, nga nagmahal po na ko. Happy birthday! Ang gitarista. Ay, happy birthday, gang. Sige. Oh, sabay, sabay. Wala na. Panahon doon na to. Happy birthday, Ate Gingging.